Avocatul și istoricul Serge Klarsfeld, născut la București în 1935, el însuși supraviețuitor al Holocaustului în copilărie, a vorbit la o televiziune din Franța despre conflictul dintre Israel și Hamas, conflict căruia îi cad victime mii de civili nevinovați. El a făcut o paralelă între situația evreilor din timpul celui de-al doilea război mondial și atrocitățile care au loc în zilele noastre. Serge Klarsfeld, care și-a văzut tatăl deportat în lagărul de la Auschwitz-Birkenau pentru că era evreu și care nu a supraviețuit genocidului, s-a întors în trecut pentru a sublinia faptul că istoria se repetă, din nefericire, în mod tragic și total neașteptat, cu prea multe pierderi de vieți omenești. Israël est en guerre contre le Hamas, il n'est pas en guerre contre la population de Gaza, il est en guerre contre ceux qui soutiennent le Hamas et l'organisation terroriste qu'est le Hamas, qui ne souhaite qu'une chose, la destruction de l'État d'Israël et l'expulsion ou l'extermination des Juifs qui vivent en Israël. Une opération militaire dans une zone urbaine entraîne obligatoirement des pertes civiles. Toutes les guerres sont meurtrières, pas seulement pour les militaires. Avant, les militaires se rencontraient, on appelait ça un champ de bataille, mais aujourd'hui, le champ de bataille, ce sont les métropoles. Quand je vois les témoignages de ceux qui étaient dans des abris, dans des cachettes, et les Israéliens qui sont des Juifs, bien entendu, ça nous replonge dans la Shoah. Et quand on est historien, on remonte encore plus loin dans le passé juif et on se rend compte que toutes les générations de juifs ont eu affaire à des pogroms, ont tué indistinctement, comme le Hamas a tué.